Ah, goeie. Goeiedag. Wêr binne jo mei dwaande? It dak. Ja, dêr moat wat ruten út. Wêr binne jim mei dwaande? Nou, wy binne efkes op 'e strún. Want jo ha dit kocht? Dit hawwe wy trije jier lyn hawwe dit kocht. Hast fjouwer jier no. En uh, sinds dy tiid binne we niks oars as oan it ôfbrekken en, uh, en wer opbouwen. Mar je ha dus in tsjerke kocht? Ja, ik ha in tsjerke kocht. Ik tink ik ha al in kafee, dus der kin noch wol in tsjerke by. Want wat moat je mei in tsjerke? Ik kin my ek foarstelle dat je tinke fan nou. Nou, ik fûn it eigenlik sonde dat er, eh, dat er te keap stie en dat er dan ôfbrutsen wurde soe. Dus toen hawwe wy sein fan, eh, dan dogge wy der in bod op en dan meitsje we der in wenning fan. Mei in hobbyromte. En ferbouwe je de boel hielendal sels? Ja, mei in eh, maat fan my. Dy is eh, troch de wike is dy gewoan oan it wurk en yn de wykein helpt hy my noch wat. En hoe lang rint dit projekt al? Nou, we binne al trije jier oan it ôfbrekken en oan it opbouwen. Dus, eh, en we hawwe no wol trije jier wurk. Ja. It moat net sa wêze dat jo aanst yn it programma Help mijn man eens klussen sitte, hè? Nee, dat, eh, dat moat der net foarkomme. dat trachte wy ek te foarkommen, mar ja, as ús kafee ticht is, binne de ynkomsten net sa grut mear. Hoor. Mar dan ha ik wol mear tiid om hjir bezich te wêzen. En fan wat foar kroech moatte wy jo ek alwer kenne? Fan it Reade Hynder. Ja, dy is mominteel ticht. Ja, we meie wol wat ferkeapje, mar dat is uh, mondjesmaat. Hè? In bytsje kofje oan de doar en, uh, en sa no en dan is ien dy't in kopke sop ha wol. Ah, want wy hawwe fan hea ek wolris by jim op besite west. Dat kin kloppe, ja. ja. Mar uh, hâlde je wol wat in goed sin? Ik, uh, ik doch gewoan myn bêst. En as de boel dan ôfploffe moat, no, dan is dat jammer. Dan sjogge we dan wer fierder. No, dat is de bedoeling net, mar ja. Is it goed dat we sa boppe noch efkes meisjogge? Ja, bêst ja. Komme wy efkes nei boppe ta. Prima. Mar dit is al efkes wenne fanút de hoareka yn de bou. Ja, ach, aldoende leart men, hè? No, aldoende leart men. Hiel soad sukses dermei. Dank wol. Jim ek. It begjint der al op te lykjen. Nou, ik hoop it al. Trije jier bouwe, dan mei der ek wolris wat feroarje, hoor.